di we're hoping to have a full team er a kmal di merek el taem, e kede lmuut el mei el teuang. But in the meantime, Mister Uludong, e ak kmal mereng a sulem el mlo sebechem el kuk join er kid er chelechang. E sel di kid el terung e kede mo mei er tia el ta el sikang. Me ng kmal klou a taem. Me kede mo mekeek er ngii er a betok el programs er kid, me a kuk diak a betok el programs, a ikel kuk topics er kid er chelechang. Me ak nguu el meskau, me a taem me ak nguu el meskau. Me ke mo omuchel e kede kuk kora chedecheduch e kuk imuul el mo er a one me ng. Bo knguu el meskau kuk mo el program er kid. Ua da kmal ungil sils e kmal mesaul e ngak a omes er tia el techall el kmal ungil e kambes le ng mo sebeched el ta el, kede di terung ta el doba rengud er tia el ulaol. Tirke el kuk orrenges er a mo sebechel el obengked. E ngii di de lmuut el meketeklii e ouchais el uasei a ng klou a ultutelel a tia el mimokl el government me a beluu el ngar er a chelsel el otobed a uldasu, e bo dodengei el uasei ngera ngar er ngii er a government, ngar er ngii er a beluu, e dotobed a uldesued el kirel. E tokubets er chelecha el taem el bo delebangel er a sengkio e kambes e ng kmal klou a ultutelel bo docholt a tekoi el kirel a ikel ngii a delebangel er a beluu er a Belau er chelecha el mera el mei el eua el rak. Me a rechad el doliltetii el mo meruul aika el tekoi. Me ng klou a ultutelel a e me kulengit er kid a rechad er a Belau e de lmuut el mo melebedebek el uasei a me kulengit me bo domes er tia el sengkio me a uldasu el doltobed el tia klauchad me a tekoi er a kall me a udoud me a klausechelei me a klaudengei bo derurt er a uldasu. Le ng diak el ngerang e kambes, kid a medengei sel bo derurt er a klauchad e ng mo choit a uldasu me a rokui. Mo diak, e ke medengei el uasei aika el mera el mei el eua el rak sel bo er a obis sel bo moruul a llach e ng diak el kangkei er a klauchad. A llach a uasei ng mo mekngit me a lechub e ng ungil er a rechad e melemalt. Me kutebedii tia el tekoi el krirengesii er a tirke el mle kot el chad er a kot el Congress, first el Palau Congress me a ongeru el Palau Congress, sel te mle di rubak. E di mle kekerei el chad el mla er ngii a ua ia Bonica, me a Santos Olikong, me a Hiroshi Ratarkong, mle under 30 years old. E mlo chad er a Olbiil el omtechei er a belurir me a lekong sel lebo le tirka diak longuiu, e diak loluches. Tirka el tir rokui el rubak. Except tirka el tedei el mekekerei el chad. Tirka el mla skuul mei. Me a leko sel lenguu a bill bo lomes er a bill el mo merek e di ka di tukan Merikel. A leko te di oker er tir el uasei rebuik, ka mo ouchais. Tiang melemalt, tiang klemerang, tiang ungil er a rechad. E sel dul, e tirka menguiu er a tekoi er a Merikel, sel dul a se ng uaisei, se me te kongei el ikang, uasei mada lorael. Sei kid a tekoi el, me ng tirke el te uluuchais er ngak a remeklou el chad, e ngka el Silbes a ua mle uadam er ngak, e dirrek el mle sioki er tir. Me ng uluuchais er ngak tia kid el tekoi, me a Boni Basio el dirrek el ta el taem el ureor el obengterir, me dirrek el uluuchais. Me tia kid a kmal klou a ultutelel el olngael, el sel bo doluk a tekoi el tir, kid a mo melebodeb er a tekoi er a politics, me a tekoi er a ureor, me a tekoi er a campaign el uasei tiang, me a ngerang, e kmal olengit el uasei bo doba sei kid. Me soak e kambes el chimo er a tekoi el soak el mo tebedii el mo soad el, e tiang a ngar er ngii a mondai er chelecha el sils. Ngike el buik a Imeliik el Clinton Nakamura, el kumes er ngii er chelechang e ng dirk bedengel a dirk ngar er a morgue e mocha betok er a eru el buil me ng ngar er a ice box ngka el buik. E kid a medengei el uasei a delal me a rebebil er a redal a melekoi el uasei bo lemetreat er tiang el uasei ngkang mlad el mera el oeak a ikel, el uasei tirke el chad el mla er sei a uasei ng melekabs, me a lechub e ng ikel domes e ng ua el kora mondai el kirel e ng ngar er ngii a lling er a ulul, me a bak er ngii, me ng ngar er ngii a otengel. E te sel domes er ngii er a ikel siasing er ngii el bla locholt, me tirke el chad el mla mesang er a hospital er sei kid el sils er a 24 el kebesengil a ongedei el buil, a lomes er ngii ngka diak el medal a mla mekabs el chad. Me ng sei kid er chelechang a kabelment a chetil el rullii sel doseng autopsy. E kmal bleketakl a llach. Me ko a medengei el uasei, ngak me a president a telkib el mlo kaumondai er ngii sel mlo merek el Friday er a program er ngak. Le kdilu er ngii el uasei obo a Attorney General me a rebulis a uasei tiang a suicide. Me ng diak el kirel ngar er ngii a autopsy. Me ng a uchul ak mo se ka cheleuid, a llach a kmal bleketakl, me bai kmal kirel ngar er ngii a autopsy. Le llach sel Title 34 er a Section 400. Ng uase a lsekum a chad a mad, e mo er ngii a kora mondai er a delongelel a sengkang mlad er a mera el kuk di uchul a kodellel a lechub e ng ngar er ngii a telemall el dilubech er ngii me ng uchul a mad. E sei kid e ngii a kirel el mo er ngii a autopsy. E a Doctor Kuartei el senator er a 2022 a rirellii a lmuut el mo smisichii tia el llach el uase a lsekum a chad a kobsii, e ng kirel el mo er ngii a autopsy. E diak di el autopsy er a bedengel el obotk a bedengel a chad el siik el uase ngera uchul tia el kodall el mo er a bedengel, te dirrek el autopsy er a bdelul a brain er ngii. El uase ngera ikel uchul, e sei meringel. E ng di mla mo llach er chelechang. Me a uchul me ng diak kisal uasei, ngera me ng tia uaisei el tekoi a le chelechang kmal kirel el ngar er ngii a autopsy er ngii le ng suicide. Me aike el rikuts el lolekoi a lsekum te uasei Attorney General a melekoi el uaisei, me a lechub a rebulis a melekoi el uaisei. Mistake. Te cheleuid. E a lekuai se ng locha, a diak modengei e Kambes a kekerei, ng ngar er ngii a case er a, ngak a medengelii, ak kmal mekekerei tia el mle klou a chisel. Ngalek el mlad er a Irrai. Ngchesechang a ko, I believe. E a demal, a dengul mo doklii. E a uriul e ng tuobed a tekoi el uase ngkang a telemall. Me a rebulis a mlo kiisii, e ng ulemet er a autopsy er ngii, e mlo chemolt el uase ng uleboes. Me ng mlo er ngii a kerrekeriil er ngii, e ua lsangkel a tilemellii. Me a case er a Imeliik. Ng dirrek el ngalek el mlad, e te nguu el doklii, e a uriul e ng mo klou a tekoi el uase ngkang a, aika me te mlo tirtir e mlo kiisii el mei, e mlo chemolt el uase ng milkabs, me ng mlo kerrekeriil a rechad el tilemellii. Me ng tiang a sel ikel ta er a tekoi er a kodall, e tiang a kmal diak el tekoi el gangster er a politics me a ngii di el tekoi me a uchul a kuleker er a president el uasei, ngka a kmo ngelekem, di ungil besul. Kmo ngelekem a mlad, e ng ngar er ngii a mondai el uasei ngka ng kilebsii me a lechub e ng miltemall er a ngodech el telemell. E kede mecherei me ng uaisei. Me ng ak kmal medengei a ngar er ngii a ta er tirka el oktemelel ngka el chad, kmal sechelik, me ak di mengedecheduch er ngii el uasei tiang a kmal meringel tekoi el diak el sebechel el mechoit. Me ng kired el, e tiang a bai blitokl a ngar er a mong e te bai bulis me a government a uasei ng mo er ngii a autopsy, e a family a chetil. Le ng tir el mo touch er ngka el chad. Me te mo melai er a court order el mo melai a meruul a autopsy. Ng di tiang a kuk blitokl. Ngike el delal, ngike el redil, ngike el chad, ngike el buik, a melai er a court order er chelechang el mlo mo autopsy. E mla mo tutakl a government, ngii a president el ouchais el uasei ng mla mo tutakl a government, ngii kid el delal ngka el buik, el oltutakl a government el kirel tiang. E tiang a kmal metacherbesul. Ng di ke medengei el uasei ng locha ngar er ngii a tekoi el mla tuobed el uasei mo er ngii a autopsy er chelechang el klukuk, el kmo mo er ngii a kemeldiil er chelecha el weekend. Ak di orrenges, ak di nguu er sel mo sei kid e. Ia, kom sulang, Mister Uludong. Tia el tekoi el mo er ngii a mo touch er sel issue er a uasei, a lsekum ng tekoi er a llach, e a government a interpret er ngii el ngodech, me a family, me a lechub e ng kuk, not necessarily this case, me a kuk bebil er a kuk diak el government a kuk oumera el uasei ng diak, tilechang a diak el. E ng blechoel el mo merimel ngike el diak el government el mo osiik a udoud, el mo osiik a techall el mo challenge er sei kid el ruling er a government, le ng kuk diak loumera er ngii, le government a kuk sebechel el uaisei. So sei kid a the burden a ua el er a tekoi er a llach a mei er ngike kid el chad el ngii a osiik a ngeso er a techall el mo er a ua tia kid el case. Meringel sel bo domes el di uaisei. Ng diak me ko se, oi, me a uchul ng kmal bother er ngak le ng, ngka ak di ouchais er kau. Ngak a kmal medengei. Ngka a kmo ngelekir a merael el chad, ngelekir a ngar er a bab el chad a Congress, ngelekir a ngar er a bab el chad a government, me a ngelekir a remeteet, e ng diak el uaisei. Te mo er ngii a autopsy. Ng di kumes er ngii ngelekir a remechebuul, me a kumes er a otutel a llach er a Belau, e tia kid a kumes er ngii, a lsekum tia diak el mekedmokl. E ng ochotii el uasei a otutel a llach er a Belau er chelecha el sils a kmal telemall. Kede mo er tiang e mo er a ika mekngit el kar me a betok el case el pending el diak el meruul, ng telemall a otutel a llach. E sel telemall a otutel a llach, e a beluu a mo balbalang. Ng telemall a beluu. E kid a kmal medengei er a kede omes er a ngebard me aika el uasei a otutel a llach a oteklou a ututelel e ng sebechem el merael a Kambes. Di lsekum kede kiei er a blim el di remremoch. E obo molangeseu er a ultutelel a llach me a ultutakl me aikang mo choit. E metemall a klengar er kau, mo diak a ultutelel a udoud me aikang. Me ng klou a ultutelel a uldesuel er chelecha el sengkio el uasei, kede mo omes aika kid er tia el ta er a example. Ng kmal kirel a president me a rechad el ngar er a kabelment el kudmeklii tiang. Diak el sebechel el medechel. E di kuchais el uasei ak dirrek el uleker er a president el kirel a ngike el Mike Taman. E mla se er a ongeteruich el buit a mlo merek el rak, e a kort er a Huriping a dilu el uasei ng diak el mle acquit er ngii. Uasei, ng dimlak el temellii a telemall. Me sel kerrekeriil el uasei ng mle temellii a telemall, a appeal court a dilu el mle reverse er ngii el uasei ng diak. E ng di ngka el beluik a melemolem el ngar er a custody er a immigration er a Huriping el chelechang me a tela, me a euid el buil. E somehow, e ak mla melekoi er a president, e ngii er a minister, e ng uasei, oi, te mla remuul a babier el mong, e ng di ng kmal mechas a renguk er ngii a lsekum a chad a mla mengubet. E ng ngar er ngii el, oi, le euid el buil er chelechang. E ngka el chad er a Sina el mla er tiang el kuk tirke, milko di er a ta er a chad er a Sina sosebechii me aikang, ngka kid el kuk mla merael. Tirke el rokui el mle involve er sel case a mla mengubet el rokui except a terung, tirke el kuk chad er a Sina el ngar tiang. E tirkang a tilemellii a telemall. E ngka el chad el kuk tirka el, oi, mla mo, betik se ng dimlak el temellii a telemall. Ngera me ng medechel er sei? Me a question a uasei, kede uasei, ng diak, er a dengerenger. E dirrek el ngelekel a beluulechad me er a ngar er a Huriping. Ng mo uaisei kid el ua ika kid el. Ia, kuchais er kau. 3 days ago, e kumes er a news er a chad er a Merikel el mlo er a ta er a beluu er a Caribbean, a ikel mekekerei el beluu er a Belau. E ulab a Tamara Boys el ngar er a kloklir. E dimlak lodengei me te meltik, me a klou a belsel, me chelecha el sils e ng kirir el mo kelebus el kmal mo kemanget el taem. A rechad er a Congress er a Merikel a mla suebek el mong, me a rechad er a government er a Merikel a osiik el dulii el merekong er sel beluu el uasei mnguu a tia el nguu el mei er eou, tia el belsel, me sel sebechir el tuobed. E ng di tirka a tilemellii a llach. Me ng sei kid a uchul me ng mo er a renguk el uasei, kid sel kuk lebo er a government er kid, ng diak el kirel olsobel er kid a lsekum kede mo er a ta er a beluu me chesiksik. E mengubet. Kede melemolem el kelebus me ng. Ak di nguu el mei e merekong e dirrek ng ngar er ngii a chimo er a topic er ngak. Ng diak, me, topic er kau kung e. Oh, ng diak. Kom saul e, Mister Uludong e. Ngak a topic er ngak a tia el tekoi er a sengkio e. E ng diak kudengei el seng, tia sel ikel state election, dirrek el part er a topic er kau. Ak mesaod er ngii el dirrek el iliuir a news el tia el dirk mlo merek el sengkio er a Ngcheangel. Ak di ikel betiek er se er a mo dengua me dulu uasei. E ng ngar er ngii a utoat a sengkio er chelechang me a 7 o'clock e ng locha tuobed a kekar a sengkio. Ng diak a cheldechel, ngak a diak kekerei el chad, ngak a klou el chad, me ak kmal medengei a sengkio er aika el bek el state election er a klemengetel a taem er a 80s er a kot el form er aika el mer tiang. Lo el sel lebo er ngii a state election e kede blechoel, at least e kede kuk mesterir a rechad el ngar er a bkul a rael, flyers er tir. E a Oreor a betok a rechad er aika el beluu el kiei er ngii, me kede blechoel mo remenges a chisel a sengkio el ngar er ngii. E le ng diak. Ng completely ng diak. E so, e le kede omes er sel kuk mle tekoi er a tia el dirk lomerek el sengkio er a elii ngii di el iseb er a Ngcheangel. Aikang 12 legislative seats, e a 13 a re candidate el mo er ngii, e a governor a unopposed. Mla ta el doker er ngii tiang, mla ta el touch er ngii tiang, me ak meseseng, in your recollection, e ng diak a uaisei kid, e le aika el mla mo merek el mei, e le, okay, e le sel, ngak me ak dirrek el kora omes e kora mo er a renguk el, kora mesa renguk el. Ng sel kora enthusiasm, a klemeriarreng er a rechad el mo er a deruchall el buai, a ua el kora mla mo diak. Se ng ngera mla mekodir. Mla mekodir le ng a rechad a mesa el uasei, a rokui el tekoi a di ungil, me ng tirka el ngar er ngii a di ungil a performance er tir, a lechub e ng te mla resign themselves el mo er a uldasu a klaumerang el uasei, me a redebo er a rebeches me ng ngera te mo rullii. Ke le di lebo el di osisiu. Di osisiu. Me ng kuk ta er a bedengel a politics el ultuil er ngii. Sei kid a kmal mechas a renguk er ngii. Me ngak a bai, ak dirrek el kora a mla mo omdasu el uasei, ka me bai er a bai de try er ngii. E? I mean, ak medengei el uasei ng beluu a diak el kirel, position a diak el kirel ngar er ngii a position er ngii me a ngerang. El di kuk uasei, Kid tia el, maybe tia kid el kuk se er a domuchel er a 1981 el Republic el me lmuut er chelechang me aika el state government. E ng kede kuk mla mesa ta er a teletael er a omerredel, me a klisichel aike el omerredel el impact a klengar er kid er a everyday life, okay? El a kumes er tia kid el beches el teletael el omerredel, ulekum ak mo delineate er ngii me ak mo tukur a rak el uasei me tiang ulemuchel er oingerang, e ak ulemuchel, e ak ousbech er a COVID-19. Okay? Se er a betok er a COVID-19, e ngii a mo, kede kora melechesuar aika kid el betok el sengkio, aika el bek el state el uaisei kid el ng mla mo diak, sel lebo er ngii a sengkio, e ng diak derrenges a chisel, e ng mla mo diak sel rechad a ngar er ngii a kora ta kaiuecholt a uldasu, ngar er ngii a klekemiar a uldasu er a delongelir el uasei, a mengiil tia el mong e ng, ak bong e ng, ak mo rullii a ngerang, ak mo ngosukau a ngerang. Ng mla mo diak sei kid. Me a kumes er a COVID-19 e kede mla soiseb er a beches el AIDS, me a lechub e ng beches el taem er a the new governance. E tia kid el beches el governance, me a lechub e ng beches el teletelel a sengkio me a omelilt er a rechad, a kesai a uldo, a uldasu el tuobed er ngii. One. Number two, ng kesai a uldasu el ng, a lsekum ng ngar er ngii a ungil uldasu me aika, ng diak a rechad er a beluu el mo medengei. E a number two, a rechad a di mo sengkio, diak el sengkio el base er a uldasu. Di mo sengkio el base er sel comfortable er ngii, me sel level er a klemedengei er tir el mo er ngike el chad el tir a mo sengkio er ngii. For example, a name recognition a mo number one el better ua chedam aike given, those are given. Ng di name recognition aike kid a mo blechoel el, me a lsekum ng diak bo, kemiu el truich a diak bo mtruich el mo campaign. E ngike el kot el sel mokedongii a ngklel e a rechad a di chisengekl, ngike kid a ulterekokl el win. O, me ng so, e sei kid el teletael a mo create er a beches el leadership structure, me a lechub e ng leadership generation er a beluu er a Belau. Me chelecha ak uasei, ka becherei a lechub e domes er tia el bechel, I mean, to me ak kora uasei, ka becherei a lechub e domes er tia kid el after a COVID, e domes el uasei, tirka el, aika el beches from the state leadership, from the state level, el mo er a national level, domes el uasei, ng ngar er ngii a, ng mechitechut a urerir el compare el mo er tirke el kuk mle sengkio el smiich el sel debeng, e te ngar er ngii a klekemiar a uldasu me a e olecholt a skills er tir me a te ousimang er tir er a duch er tir me a klemedengei er tir. Compare el mo er a tiang el kora, kede kora di nguu er a luk, sei kid er a recandidate. A recandidate, tirka el candidate a blame er tir. Sel kuk civic engagement er a citizens el sengkio, me ng non-existent. So, ng diak di el rechad el sel remurt el mo er a leadership, me a engagement er a voters, me ng diak. Me ng create er a beches el leadership structure, leadership generation, el ak kmal oumera el uasei ng mo ngodech er sel, let's say, pre-COVID. Me a ulekum ko ker a uasei kambes e ng ngodech el ungil, a lechub e ng ngodech el mekngit. Ng diak kudengei. Ulekum ngera el tekoi e ng uasei, the jury is still out, okay? Me kede dirk merael a cheldecheduch me a ultutakl me a omelubet, e kede mo medengei, e a uriul e kede mo medengei el uasei ng mlo ungil, ng mlo mekngit. Ka me kmo lusel. Diak, tiang a kmal mechas a renguk er ngii a kumes er a rechad er a sengkio, durokl a babier el mer ngak el kirir a ko se a mo er ngii a milechesimer er se er a 24 el kebesengil a buil. E seven a kingall er a Olbiil er Ngiwal, me ng seven a candidates. E a governor, second term, a run unopposed. Me ng kora mechas a renguk er ngii, e ngka el, e a governor a kuk rirenges el uasei a Idelis me ng merael el mo Taiwan el smecher. Me ng interesting, e. Ak mo ng smecher el mo diak el sebechel el mo remurt er sel sils, either mo mad me a lechub e ng, e se ng mekerang. E diak a candidate. A rechad a sebechir el di mo sengkio el di write in, sengkio er a beches el chad. Me ng dirrek el mo mechas a renguk le ngak a kambes a sel Ngiwal a kot el kora special beluu er a renguk le ng a uchelam a mla er a Ngiwal el mei. Me a kuk chad er sel, er a Ngermad er a Melekeok. E ungil beluu er kim kekerei a ki ngar er a Ngchesar e mo ensok er Ngiwal. Alii, ki ngar er a Ngchesar e mo picnic er Ngiwal. Me ng during the 80s, me a 90s, a Ngiwal a ta er a kot el mle betok a mondai er ngii. Sel kuluches a news a kbo el uasei tia Middle East. Middle East er a Belau. Le ng kmal kakerous a ikel two faction el ngar er ngii. El kaiungad er a temel a ua ia, e obekuk er a Elia Tulop, me a ua ia Noah Idechong, me te mle meringel el mo er a point er a, Ta el taem a kumtechei er a majority er a rechad er a Olbiil er a Ngiwal, tirke el seven, mo tia el rubak. E a kbong e te ngar er ngii el omekebad a omatech er a Olbiil building, le tirka el minority a mla tmuu e organize. Me aki mo, me aki mengerang kom ngar er ngii, le te uase ng diak, aki boycott. A lechub a bo lomechur er tir, e te majority of one. Te tmuu e merekong e change a leadership. Me ng, a kumes a ikid e sel kumes er chelechang ng kmal mechas a renguk. I see. Me ak uase ng diak, ak mo conclude el uasei, a rechad er a Belau er chelechang a uasei, e ng diak a ultutelel a bo desengkio. Diak a belkul a se, diak el make a difference a klengar er kid. Ng di ngak a kmal medengei el uasei, a rechad er a Belau er chelechang a kmal betok a mondai er kid er chelechang. Ng kmal betok a ududed er chelechang, le kuchais er kau a 1981 a iosang er kid a mle 11 million, 15 million. E kid a mle 20,000. I see. A rechad er tiang. E a rechad el oureor er a government a ngar er a 700. El chelecha el sils e kede 12,000, e iosang er kid a tia el di ngiluu 131 million. O, a mla mo ngesonges a rechad a tedobech. Kede ngar er a tedobech er chelechang. Me ng, a rechad el oureor er a government a edei el telael. Me ng mera el ngodech el beluulechad, me ng dirrek el a kirel mo mera el omesuub, bai dolengit er a rechad er a PCC, a Doctor Tellei, me le omesuub, me a survey el uasei, e tiang ngerang. Le ngak a dirrek el kmal ua ikak. Ak ngar er a metengel a rael er ngii, diak kudengei el uasei kede kirel ker. I see. Tia el tekoi er a sengkio a uchul me ng kmal interesting a, e ka blechoel mesaod er ngii tiang el uasei, aikang a kired el mei e ochotii a platform er kau. Me ngike el tang a ochotii a platform er ngii. E merekong e kede omes, e me ng mo sebeched el base er a platform, e merekong e engage er a candidate. Ng di sel lak sei, e ng ua lemechitechut a kuk engagement er a rechad el mo sengkio. E le sel dosaod a issue, okay, aike el dominating issue, as we are speaking, e le aike el dominating issue a PGST. A tekoi er a solar. Tekoi er a cheral a delengchokl. Aike kid a kmal meklou el se er a domuchel er a last year el me lmuut er chelechang, e ng dirkak lemad. Aika kid, me a kodellel a dengki. Oh, I see. Aike kid, aike el kuk kmal issue el dominate aika. So, ngar er ngii aike el issue el immediate term, ulekum kede solve e ngike el, kede kuk di kudmokl e ng ousbech a attention er chelecha el taem. Sel bo de merek aike kede move el mo er a mid term, medium term, e. Ngike el sebeched el uasei ngar er a 2 to 3 years. E ngar er a long term, ngar er a 5 years el mo, me a lechub e ng 10 years el mo. Kid a ua kede di mengibes er tia el medium, el immediate term. I see. Ng mla draw attention er kid me a rokui el mer tiang me ng sel domes a lately, sel mo mes er a Olbiil er a llach er a beluu er a Belau. E ng di ikei kid el issue, e important el issue. I mean, tekoi er a dengki a important el issue. Tekoi er a solar a important el issue. Ng directly impact er a. Ng di ikei a ulekum ngera el tekoi me ng oxygen, e ng mla timot me a rokui el oxygen, me ng aika el bebil er chelechang a olsisngeng el uasei, ng kuk oingerang e ng mo temam el me tuobed. Me ka kuk, Kambes, ke kora mla mo, ka bai bo dosaod er tilechang, a kumdasu se tilechang kid a, aika el infrastructure er kid el mla collapse in the past few days. I see. Te nguu a tekoi er a dengki, e te nguu a tekoi er a dengua el di medebteb, e te nguu a tekoi er a skoki el uaisei kid. Ka me domes er aika el uasei, tiang kuk ngera el ngar er ngii le ngak a, to me ng ua ikel molo. Kid a kede di mechesang le ka medengei. Kid tia el omeruul news me ng printing a news me ng mo omeoud. Me a computer er kid a mad me ng betok a rechad a mla metemall a kloklir. Tiang kuk ngera el mekau, medengei el kau tia el mlo er a Guam, e stuck er a Guam el 2 days, 5 days el telang. Tiang kuk ngera el ngar er ngii. Kid, aika kede di lmuk me a tia kid el solar, kuk, tiang, tia el solar, ng uchul me ng di mad a dengki, ngerang. Oi. You know, tia kid a ngii er ngak el kirel tilechang. Sel kumes er ngii e ng, you know, a kabelment a sisiich el meruul a ngerechelel. Ng di sel lsekum ng mechitechut a civic engagement, me a lechub a public el uasei, se public e ng ngerel a public el chad. Public entity, NGO el me tuobed, e demand er a kabelment el uasei, tia kid a tela issue. Kom kmu el mo ngerang. Sei kid el ngor, sei kid el role er kid, a rechad er a beluu me a entity el ngar er a beluu, a mechitechut. Me sei me a uchul me ng dirrek me a kumes, se ulekum mesisiich, and a lot of these things, a betok er aika kid el ureor, a diak bo el duubech el uaisei kid. Me a lechub a ledubech, e ng telkib el kora kebekakl e ng A rechad a omes el, you know, they look at their shoulders, breathing down on their neck. El uasei, alii, aika kid, alii, kemam a rechad er a beluu, aki mla entrust er kemiu, aika kid a ududam, el ki bla mengal meskemiu, mdeliver aikang. Di sel lsekum ng mechitechut sei kid, e ng diak sel check er a government. You know, ng diak a sebeched el di depend er a uasei three branch, me ng judiciary, legislative, me a. A kumdasu e sel kot el klou el missing el part er tiang. Kid a rechad er a media me kede mo ulsiseb er ngii a sel civic engagement. Sei kid a kumdasu e ng mechitechut, a uchul me mo dubech a ikakid. Ng di ka le de nguu a tekoi er a dengki. I see. Ke medengei el uasei, a rechad er a media kede mla ngoititerir el me mesilek er tir. Frank me tirka el oureor er sei a mla mo tela el level el dum er aika el program er kid me aikang me a tuobed er a bebil er aika el radio me a rechad er a Olbiil er a Kelulau a melengos er tir, te mla, aika el public hearing, e sei kid a bla lsiseb sel interesting, sel subed, el Senate a mla tebedii el mo er a rechad er a beluu el uasei, a lsekum ke mo olt aike el kuk kora uldesuiu el kirel a tia el teletelel a dengki. E diak di el dengki, last 2 days, e kudengua el ngar er a cell phone, el a three, four times el mad a cell phone. E ak mengedecheduch e mo er a rechad er a, aika me ak mei, kau ngera me ke milkodii a cell phone er kau me ki kautoketok, se ng diak di mle ngii el mad. I see. Oi, me ke medengei me a television, ngar er ngii a kmo, ikal, se ng kuk mle off a TV er tir er a kesus, ng oingerang me a lechub e ng tutau me ak mo, tiang mekeskelang. You know, aikal, a betok er aikal issue a, sel domes e ng, kede omes er ngii er a policy making level, e tirka el chad er a ngar er a Olbiil me a president. Ng ngar er ngii a point el bo lstop er ngii a mondai, e diak lengelakl er sei. Sel lak lengelakl er sei el point, e ng mo medechel el diak lemesaod. For example, a tekoi er a, tia ngar er a ngklel, okay, tia kid el tekoi, tia el tekoi er a crypto, stable coin, e. Kede omes er ngii. Me ng kede omes a session, e orrenges a position er tir e te uasei, tiang a kirel ngar er ngii a obang a tekoi er a llach el support er ngii e kede conduct er tia el pilot project. Okay? Me ng kuk ngar er ngii a bla domes el babier me a tekingel a senators, specifically el uasei tiang a violate er a llach. Me a president a uasei ng diak. Tiang a, ng sebechel a llach a accommodate er a choit el problem. Me lak de mekerang. Oi, so, kede nguu a mondai el nguu el mo er sei kid el level, e merekong e nguu el mo mecherei, e merekong e kuk mo er a next. Tia el tekoi er a PUC me ng uaisei. El a tia el GASP a mlo diak a udoud er a PUC el harau er sel kirel a PUC el harau er ngii sel loan er a Koror Airai Sanitation Project. Me a Ministry of Finance a ultobed a udoud el mo kabel er ngii e uasei me sel siseb a supplemental e mharau aike el udoud. Okay? Now, a betok el chad a uasei, mekull el aika el udoud, sel lsekum ng ngar er ngii a language er aika el udoud el omesodel me a omengitel aika el udoud. E kemiu a mla tomellii sei. Tomellii a llach. Me ng kuk a ua ngii a interpretation er a Ministry of Finance me a resenators, me te nguu a mondai el nguu el mo kmedir er sei. E diak lengelakl. So sei kid a kumes er ngii e ng issue. A issue a sei, ng diak a sebeched el mo er sel meringel. E ng di sel debo er sel meringel, e kid a mo start el address a betok er aika el problem. Ng diak, me ka de nguu sei kid el, ikal de mo er a next el. Kede medengei el uasei a kesus e a Senate a kilengei er sel ongedei el omenguiuel er tia el supplemental er chelechang. I see. Kumdasu, I believe e ng ngar er a 12 million sel beches el udoud el mo er a bebul a tia el iosang el ngar er ngii. El dodengei el uasei mle 119 million se a bo lemerek a sel kot el supplemental, e le tia el ngar er supplemental a mo ngar er a 131, 32 million. I see. E le sei kid er chelechang el tekoi er a omesodel a budget, kmal betok aike el ngar er a chelsel. E kambes e kede kmal medengei e donguiu a Constitution e kmal bleketakl el uasei a bek el tekoi el mo llach a kirel el oeak a ongedei el omenguiuel er a ta el blai. E kirel a bill me aike el mo llach el di mesaod er a di chimo el topic. Di chimo el uldesuel el tekoi a longetmokl er ngii. Ng diak el sebechem el order er ngii el mo. E le tia kumes er ngii, tia el supplemental, te mla mo er kedi el osiseb a kmal betok el tekoi er a sengkio, a campaign. E a ta er ngii a minimum wage. Me ng mlo diak el sebeched el kaber er ngii er a kesus, le ng mlo pass er ngii me a next few days e ng mo sebeched el otobedii el mo er a buai me a rechad er a beluu a mo medengei. Ng di ka me de bo er a kot a teletelel a ureor. Ng kmal bother er ngak el dimlak orrenges buai er tia el budget. Alii, a rechad el ngar er a obis er a buai el ngar er a Olbiil er a Kelulau el omtechei er kid a mo merous aika el ududed el kakerous el me soiseb e te kmal mei, le ngerechelir. E ng di dimlak lolai er a uldesued. Me again, e kede mo sel tekoi er tia el uasei a rechad, chelechang kid kede locha kora sardines el di ikang el diak a uldesued e a rechad el ngar er a obis a di olab a rengrir. Tia mla mo teletael er a kabelment el uaisei. Me ng ka mo sei aika el kmal betok el tekoi, chelechang ngak a dirrek el di mle kuru a bdeluk el ng ak try el follow er tir el omes a session, e keisang aika el tekoi. E ng kmal meringel er ngak a mo understand. Ng di kumes er a, me ak locha kuk di mo omes er a ikel kuk ngar er a chelsel sel, ngar er ngii sel 400 dollars, ngera el kuk mo er a kemam el over er a 60 years old. Me ng chelecha ikeikid el tekoi, chelecha sel bo el uaisei kede ngar er a teletelel a ureor. Tiang ungil besul er a tekoi er a ureor. Omoruul a llach, e ng kirem el di kau, mo er a ngerul mud, ng di kau el meruul e diak mo er a uldesuir a rechad. O, le tia kid a uchul me ng kirel ngiul a uldesuir a rechad er a beluu, kirel tiang. Se er a le campaign, e ng dimlak el dulu el uasei om sengkio er ngak, aika kid me aika kid ak meruul a supplemental budget, me a lechub e ak meruul a tax law. Ak mo te dilu el uaisei, e kid a rechad er a beluu a sengkio er tir, e ng di tir. Te mle iaksok, e ng di chelechang ak mei a locha kmal medengei el uasei. Tirka el ngar er a obis er chelechang aika el tekoi el loruul a locha 90% er tir a dimlak louchais er kid el uasei te mo meruul aikei. Me a question a uasei, ngka el chad sel omngiltii, e ke mecherei me ng di oba rengul er tia el beluu. Me ng kmal betok el ika ng di ngak a kmal kuk di soak el kuk tia kid el supplemental er a tekoi er a minimum wage el uasei. Ke locha medengei el uasei, el rak el a lsekum a president a sain er ngii el mo 75 cents a mo meked er a 3.50, e a next year e ng kuk 75 cents a mo meked er a 4.25. Me ng uasei, o, me ng ak kmal milekoi er tir a kuk uasei. Ng diak mei ikel kombalii el income er ngii a 100,000 el mer eou, me kekerei el kombalii. Nguu sel, seikid el difference, seikid el mo umer er tia el minimum wage, nguu el otebedii er a sel tax er tir el bo el harau. Especially a nguu el otebedii er a tax er a dengki, me a ralm, me a sewer, me a ikal te kmal, me kuk, le, ak medengei el uasei ng betok el kombalii a either te mo cut a rechederir, me a lechub e te cut a temir, me a lechub e possibly te mo close, te oterau a siobai er tir me te chesmerir. Uaisei, ng di a tilechang a ngar er ngii a sei kid el, tia kid el supplemental budget, ngar er ngii a several amendment. E tilechang kid el uldasu el omulsaod er ngii a mle one er a ikei kid el, not necessarily that, ng di a kurrenges e te uasei, te dirrek el kora to help the private business e te mesterir a some sort of an incentive. Yes. Ng di dimlak lengasech tia kid el supplemental me ng. A lsekum a siobai a mlo kora omdasu el uasei, kele kora ngar er ngii a ngeso er a chelsel sel help er kemam me ki mo tekoi er tia el ngesecheklel a ngar er a ududir a re employees er tir e ng locha diak el bo el uaisei er chelechang. Di sel mulsaod er ngii a, ak dirrek el kmal, ka blechoel mesaod er ngii tiang. Sel kuk klebekelel a politics er a Merikel a ngar er ngii a, ng diak el parliamentary system, tia presidential system, ng di ngar er ngii a Democratic Party me a Republican Party. Okay? Now, el a kid a medengei el uasei, ngera platform er a Democrats, ngera platform er a Republicans. Me ngike el chad el soiseb el mo remurt er a Democratic ticket, kede medengei el uasei ngka el bong e ng ngerang oldubech, tekoi er a siobai, tekoi er a health, tekoi er a minimum wage, tekoi er a ngerang klel. Already ng ngar er ngii sel base me a principles, philosophical leanings er tir. Me kede medengei el uasei ngka el bong e ng diak el sebechel el tuobed er a line. He has to do an amazing job, el a sebechel el convince a colleagues er ngii e tuobed er a line. Ng di basically sei kid a tekoi. Sel debo er a Belau e ng diak sei kid a. Me a uchul me a chad a diak el obligated el loia a platform er ngii. A uchul me ng meringel er kid a sebeched el mesa a chad, e pin er ngii er a chimo el uldasu. Uasei ngka el bong a guarantee er ngii el oldubech er a minimum wage. Ngka el bong a guarantee er ngii el address er a tekoi er a pension plan. Ngka el bong a guarantee er ngii el, ng diak, kede blechoel el mong, sel kede ngkled el mong e merekong el loia a kederal a tuang el rulled. Me sel lsekum me ng diak el sebechem el mo se, kede, me ng sebechem el di chemiis er a any time. Me a lsekum a chad a kora oldekedek er kau el se kede di mong er ngii, e tia kid a tuang kede kab el mong, e uasei, ng diak a telemall el, ko betok el uaisei kid. Sei kid a kumes a er ngii e ng, You know, ng ngar er ngii a kuk klungiolel sei. Ng di kumdasu at this stage, a kuk our progress me a development er kid er a tekoi er a policy me e ng meringel er kid a uchul me ke, for example, tia el tekoi er a Social Security. A sel proposal a ngar er a ulaol a raise er ngii el mo 65 years old, e. Ng di every year e ng kemelai er ngii, ng di ng diak mnguu a full el mo sel bo 65 years old. E merekong a increase er a contributors er tirke el oureor el mo 9%, from 7% to 9%. Sei kid a kora daitai e ng omesodel sel ngar er a ulaol. Now, sei a kuk proposal el ngar er a ulaol. Tirka el kuk ngar er a Olbiil er a Kelulau, ng sorir e ng chetirir a lechub e ng ngar er ngii a ngodech el proposal. Ng dirkak a ngera el rellii. E le diak a sebechel el temel a sengkio. E diak a sebechel. Me lak domes er tir el uasei, tiang a mle issue er a uchei er a bo lsiseb er tia el olbiil. E te mla rokir a eua el rak, e dirrek el dirk issue. Ng bai kired el oker er tir el uasei, se er a day one a omsiseb e tiang mle issue, ng diak. E is it gonna be an issue now? So, aika kid. Ng di because e ng diak a platform er tir. Me a lechub e a platform er kau a ochotii a world view er kau, me a philosophy er kau, me a principle er kau. E me kede medengei el uasei ng diak mecheuid a klechesiang. Ng di diak. I see, I see. Diak, kora mo touch er sel tekoi er a tia el mo dmak e, I see, el medengei el uasei a sel last el issue er kid a ultebedii sel kora sengkio er a Senate er a 7-6. E merekong e ngar er ngii sel kuk uldasu el tilobed el uasei, sel domes er tirkang e ng uai a rirebet er a delongelel a tirka el teru el juniors. I see. O, ua tirke el olab a ta el Surangel a ngilai a seven el sengkio, a ta el Tommy a six. A Uanai el sengkio, e kakerous el ikang. Me ng sei kid el uldasu el tilobed el uasei, kele bla bo el taem el bai aika el teblo el group er chelecha el domes el merael me dubech, bai bo el bleketakl el uasei tirke el oldubech er a Surangel, el oldubech er aika kid, el bo el oldubech er a PCST me aika, el bo el dak, el kuk mo chimo el group, me tirke el kuk oldubech er a Tommy e kuk omtok er tia el ikera tax me a kuk bebil el kakerous, aika kid el domes el kakerous el uldasu. Lak lomart er tir. E bo ltobed, bo lsebeched el otobed el uasei, a lsekum a Surangel a mengilt, tirke el obengkel el mengilt el mo er a Olbiil er a Kelulau, el bleketakl el uasei a lebo aika kid a bo loltaut. Oi. Ng diak el sebechel el mo aika, kuk chemiis el melebekl, e di meruul er kau el kuk di milil e kuk mo merek a eua el rak. Me tirka a lsekum kuk mengilt a Tommy e dodengei el uasei, aika kid a bo loruul. A kumdasu a lsekum ng diak el mekedmokl, e kambes ngak a mesuub a tekoi er a politics me a government. A politics a dirrek el di uai a kebliil, di uai a telungalek me a beluu el kirel organize. Di uai a klechelidebek, klecheldebechel. Tia kuk teletael er a omelilt er a mo rurt a government, ng kirel organize. Me ng mo, a lak e ng di chad me a bedengel me ng sebechel el duubech a dictator er a Belau. E di kudengei se ke mla mo er a Ruaruk me a Bolabei. Sel debo ng ngar er ngii a mekekerei el dictator er sei. Le ng diak a rechad a di berriid. Ngike el kuk bekeu, me llomes, me ng di a uasei kid e mlo a ngliulel me a rechedal a mo ungil besrir. E a kumes er a Belau, e kede kmal di merael el mo er sei. Me ak kora omdasu el uasei tia kid el ungil uldesuel el tekoi er chelecha el taem er a campaign, el obii a rechad. O. Bom dak kemiu me a Tommy kemiu el kuk ngar er a side er ngii, me outline aike el bika, me kau el Surangel me aika el bleketakl. A Tommy ngar er a side er a remechebuul me a rultuil el grassroot, e a Surangel a businessman el ngar er a side er a remerau me a remeteet me a rungil besrir me a rengar er a bab er a chedal a chelid. It's okay, it's okay, diak el bekid. Di bo el uasei mderuul a tirka me bo dodengei el uasei bleketakl a government er kid. E a kumes er chelechang e kambes e kid tia el ngar er ngii a Presidential Day er a Sebadong e a klukuk e ng holiday. E ngak me ng dirrek el ua mechas a renguk el ua cheloit e tirka el teru el, a Surangel el president a dibus el ngar er a Merikel el campaign, me a Tommy el remurt el mo president me dibus, e tia el sils e tirka el president. El a kuk kired el mo kasoes a rechad er a beluu, a uchul kede mengedaol er ngii, el uasei, tirka el deruchellir, tirka el chad, ng ua ngera a deruchellir, me a urerir, me a ngerechelir, me tirka el mla mad er a kot el president el mei er ngka el ongeai el president. E a lsekum tirka el teru el lmuut el mo president a mla choitii, e bai mo er a Merikel, me te omes tirka el mekesai el ngar er a Merikel, e kid kuk ngar er a Belau. Ng locha diak a ultutelel el chad, e locha tia el president. Kede choitii, ng diak a ultutelel el omdasu er ngii me a lechub e de kora rullii a mo ngera el omklatk er kid, omdasu er ngii, a lechub e kede mekerang, e. Ng diak, you know, kid a di medengei el uasei chelecha el rak e ng temel a sengkio. E a kumes a Facebook e ng a lsekum ak remember e ng former President Remengesau a locha mo er a Portland er a June 1st. And then a ngar er ngii a Portland, ng di ngar er a Pacific Northwest. E merekong e a President Surangel Whipps a dirrek el ngar er ngii a engagement er ngii er a Pacific Northwest er a June 3. 3. Tirkang a di kaiuekeed. Ng di a Belau a diak. A Belau a locha di ta el former President Johnson Toribiong a locha di mo ungil ta el ngar er a Belau el kora oba tia el President's Day. Di sel ke mesaod er sei me ak uasei ng kora kmal klou a campaign activity er tirka el kohosia el mo president er a beluu er a Merikel. Di sel domes er sel time, sel aike el timeline er a sengkio, e. Sel lebo er ngii a close a registration, e merekong e de print a ballot, e de send el mo er sei, especially omngar er a ua California me a Oregon me aika. E ng ua di, a kumdasu e ng, I have to look, e ng di kmal di mo 7 days. E ng kirem el receive a ballot er kau, e sengkio, notarize, se kuk envelope, e merekong e mail er ngii. Ng mo diak sebechem el kora, ngak a ekong e collect a, me ak rullii el mo beot er kau. El mla mo chad me ngii. Oi, me ng diak. A kumdasu e ng kede lobes aike el sengkio er a Hawaii. Oi, a kumdasu e me ng diak kudengei el uasei tiang mo make a impact, ng diak. Oi, me sei kid a mo, ika ng di, a kumdasu e ng diak el sebeched el mo, le ng dirrek el ikal sengkio a kuk mera el sengkio, ke create er a vibe. E a vibe a oteklii a seked me a rechad el mei me sel louedikel a campaign e kede uasei ngka kid a popular e ngka a mo win. Kid a kora kmal di ungil a temed e Mister Uludong, me ng ngar er ngii a kora, di ngar er ngii a, okay, kabo. El diak kudengei, ng di ngar er ngii a time, mla mesa sel subed el ultebedii a tirke el chad er a tia el COFA, trust fund, aika el ududed el ngar er a Merikel, oi. El uasei ng mla ngmasech el mo 350 el million. Ke mla mesa sei, e? I see. Me ng sei kid er se er a okedei me a ta el kebesengil a ongedei el buil. Me ng kid a medengei el uasei tia el ududed a fluctuate, e. Ng di dodengelii a uasei ng di merael el mo er bab. E merekong e kid a medengei el uasei a ngar er ngii a tia kid el beches el agreement er a compact a Merikel a lmuut el mo meskid 50 el milion er chelecha el rak. I see. 2004, 2024. I see. E a next year, 2025, e te mo meskid a dirrek el 50 million. Me ng 100 el milion me a dengar el odak el tia el 310 million, e kede mo 410 million. El a lmuut el mla ngmasech sei kid er a next year. Me ak kmal omdasu el uasei, ak omdasu el aika mla mo enough el udoud el ngar er a investment er kid a 300 million. Me se er a COVID-19 e ke locha medengelii e Kambes, se er a ongedei el buil a kmal er a press conference er a President Remengesau e ulengit er ngii el uasei, ng diak mnguu a 50 million er tia el ududed er sel taem, sel trust fund er sel taem a mle 298 million. Me ak mo chelecha el taem a COVID, ng diak mnguu tia el rusi. Nguu el spend er ngii e kede ngar er a chelebuul er chelechang. E dirrek el melekoi el uasei, sel udoud er a COVID el mle er kid, ng diak mla dengeremuus er a bek el chad er a Belau. Le a rechad er a Merikel a uaisei te merrous er ngii. E dimlak el meruul. E kid tia el mla medengei el uasei, tia mdel 502 milion el udoud er a COVID. E betok er a ngar er ngii a rebebil tirka el mlo mesuk a ta sel 20,000 me a 10,000 me a 3,000, e a rest er a rechad a dimlak. Me ng ak kmal olengit el uasei chelecha el taem e ng bai kired el nguu a 50 el milion er tia kid el 310 million, le tia kid el mera el mei, el nguu el okerdir er a Belau. Take care tia el udoud er a pension, me a tirka el, tia kid el subsidy el mo er a PPUC, sel take care er ngii, me tirka el mo chuodel. Me ng tia el ikel a minimum wage el kuk ngosuterir tirke el aika el mekekerei el siobai. Ak kmal omdasu el uasei, ng mo kirel uaisei. Me a rechad el mo remurt el mo president me a mo er a Olbiil er a Kelulau a kirir el rullii tiang. Le tia el tax, PGST el bla derellii a mla mo tomelterir a rechad. E me, tia el uaseng tirke el chad el mesuk er a 15,000 el mo 30,000, me a lechub 40,000 a mo er ngii a tax refund er tir. Seu refund, seu dudem. Kede kmal di mekebelung el chad a lsekum a ngak e Kambes e ko el ngmai a ududem er a pocket er kau, el oeak a mesisiich el llach el tekoi er a tax, e merekong e a ta el rak er a uriul a kmo sei, tia kid a ududem, ng meskau. Ng diak el make sense. Me ng, a lsekum ng ngar er ngii a ududed e me de nguu tia el udoud, de nguu a okim el miliol, ngak a kmal advocate er sei. Le ng sebechel. Kid tia el rirellii a llach el oltobed a 30 million er tia el trust fund. Tia kid el budget er a chelsel. E te dilu el uasei tiang a, me a ta er a ikut sa, diak kmal meringel e ke dirk mo meruul a llach e mo olengit er a rechad er a Merikel. Rellii a llach, mo olengit er a rechad er a Merikel, rullii a kmedengei, ng diak el stop er kid a dolai a ududed. E ngera me a rechad er a Merikel er chelecha el sils a mla aika el ududed, el mekesai el ududed el ngar er a Merikel, invest er a bank er a Merikel, te melai el ousbech el meruul a blirir, e mengedmokl a delengcheklir, e meruul a siobai er tir. E kid a diak a sebeched el ngmai. Ak lmuut el, le ng mla mo betok e Kambes me ng mo urusai el kirel tiang, e di ng kmal mla mo betok mo. Kam, me locha uldesuem el uasei ngak a kuk bla ktuchakl. Diak, diak. Ng uaisei kid. Kid a, ngak a bai soak el lmuut el di mo er tia el tekoi er a sengkio, e. Sengkio er a state. Tia kid a solution er ngak. Since ng mla mo diak a kora desa sel kora klou el klemeriarreng er a rechad el remurt el mo er aika el deruchall el buai. Kired el omes er ngii el kmo se ng ua tia. Because se ng ua bla release el role er a state government el mo negligible. Ng ua bla bo lak a, ng ua el sebeched el uasei ulekum kede kora nguu el otobedii a klengar er kid e ng diak a mekesakl. Okay? Let's say, el aika el state a mla mo betok a budget er ngii, mla mo ngar er a euid el dart el mo er a million. Okay? Let's say kede ousbech er a 1 million. El a sel suseb tia el udoud, e kede di nguu el harau er a rechad el oureor. Otobed a cheral a dengki me a ralm, otobed a cheral a office supplies, me aike el kora contingency fund, e merekong save a bebil for rainy day. Sel derengel, e ke mechur aike el uchul, aike el rokui el uchul. E merekong e divide er ngii, el di ngmai el mesang a kumdasu e sei kmal klou a impact er ngii. Actually, kmal, a kumdasu e kmal klou a impact er ngii el policy than what we have right now, tia el existing system. Ak kmal oumera el uaisei kid. Me ng diak a belkul do support a ngar er ngii a Olbiil me ng di ungil. Ngii di el pass er tiang e merekong el nguu el mei ngii. A kumdasu e ng, it will do wonders for Uaisei, diak, uaisei. Diak, ngak a ngar er ngii a ruchellek el governor me a ngar er aike el state legislature. E ak mla melekoi er tir a kmo sei, kemiu a iosang er kemiu a ngar er a 500 el mo er a 700,000. Diak mnguu el mei e bai aika el udoud er a bek el blil. For example, a ua Ngeaur a di, a 52, 42 a apply er ngii. Ng ngai tia el udoud el mei e bai ngii el, aika el udoud el ng. E se mngar el mo mesa aika el bek el blil a ngar er a $100 a month. E bo momes aikang, a mo medechel a ngar er a 200 el telael. E me a Melekeok me a kmo sei aika kmal, ngak a kmal oumera er tiang. Me kulengit er a kid a beluu me bo dedak. E please, e mo tobed a uldesuiu el mo er tirka el mengetekliu. Mo leker er tir, tirka el ngar er a Olbiil er a Kelulau sel eko el campaign e mo ker er tir. El uasei, ngera keriruul er tia el merekong el, a lsekum ke ngar er a obis, a lsekum ke kuk beches el mo, me ke mo mekerang. E ua tia kid el udoud. Ng diak el sebechiu el ngmai aika el udoud er a sel mo oltobed a udoud er a national el mo er a state. E mnguu sel state, me e bingil el mo er a rechad er aike el beluu. E di mengal mesterir aika el state me bo di tir el decide er a uasei ng telang, $100. Le, can you imagine, o, a le de nguu er a beluam er a Ngardmau. I'm sure mo, a lsekum te, a government er a Ngardmau a merous el $50 a bek el blil er a chelsel a bek el buil. E ng kmal enough el, o, e diak mo er tir, especially a cheluch, me aike el cheral a kall aike me klou a ultutelel. Diak, ngak a mera el mle ta el, tia kid a dengar er a COVID, e ng mle ta el dirrek el di mle ngak el make el analysis. Le ng kede di mei aika el di sel a household per state. E le check e dousbech er a $50 el help er a cheral a cheluch. Especially tirke el kiei er a kmal north, a rua Ngerchelong me a Ngaraard. Ngiwal me a rua Ngardmau. Ng kmal enough er aike el bek el state. Me ng kuk ngar er ngii tia el ngeso er a COVID el mei, aike el state a sebechel kudmokl el help er tirka el, ak kmo sei aikang a kmal sebeched el remuul. E kmal, e diak lolemall er a llach, e kmal help er sel rengelel a delengchokl. Le kede rullii a llach, rullii a llach el omi. Oi, ng uaisei, oi, ng uaisei kid. Me ng sebeched el rullii el uasei. Ng sebeched el rullii el uasei ng ngera ngklel. Ng cost of living allowance. Allowance, adjustment, COLA. Ng sebechel me ng state level COLA, e kuk ngar er ngii a national government COLA. Aike el kid a sel domes er aike el, especially a neighbor er kid er a Guam me a rua Saipan. Te mla er sei kid el approach, uaisei kid. Te merous a udoud el mo er a cheluch. Me a cheluch el Kuban, me a mesterir a old age, tirke el chuodel me a low income, let's say, 100 talan, 200 er a month, el ngosuterir a chad er tir. I see. So, sei kid a ika, me ng sel, you know, a tia el ngar er ngii a tekoi el dua sei, equality me a equity, okay? Ng sebeched el di equal rokui, ng di rechad er a Ngarchelong e oureor er Oreor, a sei diak el equal. Uaisei, uaisei. Sei kid, ng kired el sel dengar er a policy, kede omes er ngii el ngar er sei kid a teletelel. Kid a kmal ungil a temed, me ng chelecha kede bo er sel kora lightning round, e kmal klou a minutes er a lightning round, me ak meskau me ke mo er sel ngar er a list er kau, e sebechem el dochelii. Ng diak, ng soak el di mo dochelii er a uasei, el chelsel sei a rengeleked a mo merael er a kot el ureor el mo er a klekool er a Marshall. E kid a kmal medengei el uasei ng tia el mlo merek el, oi. Alii, aika el klekool, ngar er ngii a mo OCI, ngar er ngii a mo er a kora FestPac, me a mo er a. Oi, oi, sel tekoi er a rua Ngloik me aikang, a kuk, le rua Bilung el oungerachel er ngii me aikang, ng locha kuk di oumera el uasei ng locha mo ungil a representation er kid le kumes tir a kldmokl. Di locha diak el sebeched el beat er a rua Hawaii. Oi, me a rua Tahiti er a kuk rolel a klou el beluu me a rua New Guinea. Di, undas, kid a telkib el dignified a representation er kid a kumes. A nglikid me aikang a, me ng a kora oumerang el uasei, ng sei kid a mo ungil, me a kuk mo er a klekool. Ng ak medengei el uasei a yakiu, diak lebongel, a chad er a Marshall a diak louiakiu. Te mle tomellii er ngii. Me ak dirk mlo medengei el uasei tia el omius, me ng dirrek el diak. E ko ng di mle teblo beluu a register e kired el so many beluu. Tia Micro Games, e? Micro Games er a mo er ngii a Majuro. I see. June 12 a ceremony, e mo merek er a June 26. Me ng ak kmal olengit el uasei ak kmal medengei el betok a rechad er a PNOC, me ng ngar er ngii a ochellek el mle otobed a tebel er a medak, me e nguu a butil, blil a soft drink el nguu el metechii. Me a dak el ng kmal kesib a rengul er a tekoi el kliluches. Me aika el ng ua el kuk kmal mekngit a rengul el uasei a rengalek a kmal mekngit a rengrir. Me ng ngar er ngii a odak el, aika el dirrek el kmal ngilasech a rengul er ngak. Le ng ak di, a telkib el mle expectation er ngak. Aike el ungil el uasei ng mo uaisei, a dimlak bo el uaisei le ng kbedengei, kede mlo osiik er a Belau er a after a 25 el beluu e kid a ririd. Me ng ak kmal hurt er sei kid, e soak el omes ngii le ngak a medengei. Kid a chad er a Belau a mla ousekool er a Pacific me aika, kede medengei a klisichel. E ng bleketakl el uasei ng dimlak lungil a training me a rolel aika. Ak kmal bedebek el omdasu el uasei kemiu el mo er a tia el klekool a rechad er a Belau a kmal, a rengrir a ngar er a kmal mengiil el uasei bo mkedmeklii el mo omtechei er a beluu. Sel bo mousekool el mtau, se ka omtechei er a Belau. Me ke mo, bo mecham di ungil, e bo aika el kudmeklii a ngerachel. Me ungil me sei kid el reng er a beluu er a Belau. E ak kmal olengit er kemiu le ng a rechad er a Belau a mla mo ua a rengrir el kirir. Ng mo di kid el uasei, kid a locha diak el sebeched. Ng di ngak a kmal oumerang el uasei kid a rechad er a Belau a mesisiich el chad. Kede mekekerei el beluu, me di kede mesisiich el chad, me sebeched el kudmeklii a ngerachel el omtechei er a beluu, e mrellii el mo ungil. Ak kmal olengit el uasei, ng a delongelel a one, two, three, e a Baklai me a Frank a ouchais er ngak el uasei, se deba beluulechab e kede ngiluu a number one er a ildisel a medal me ak bo er chelechang me ng a yakiu mla, e ng di a ko kuis lak er tirke el chad er a basket le ng a lekot tirke el 3 on 3 a mlo mesisiich er a Solomon te mle beat er a Guam. Me aike el kuk klekool er a volleyball me se te meringel practice. Bo lsebechir el kudmeklii a ngerachel e kemam a kmal di meluluuch el kiriu e olengit e ureng el uasei bo kldmokl e bo msave e mluut el mei. Diak, kemam soal e Mister Uludong e di comment er ngak el kirel tia el kid el reaction er a rechad el mo er sel omlilechesir a simbung. Ak kmal mla mo meriik el uasei, Tia el tekoi er a klekool. E kede mo er a tekoi er a ngloik, kede mo er a tekoi er a klengar er kid. Ng ngar er ngii a sel tekoi er a, de bo er aika el meklou el democracy, because e ng lively, e betok a rechad el meluches e a chad er a uldasu. Te ngar er ngii a re cultural critic, sports critic, critic er a politics, aike el rokui el ngii a kakerous el tekoi er a doruul el kangkester a klechad er kid a rechad el otid el uasei kid kede ua techang, a blechoel ngar er ngii a criticism er ngii. Kakerous a level. Sel omlilechesii a ngak a ulemes er sei me a rechad a ng uase a singer er ngii e tak er ngak el ng dirrek el kesil, ngak a part er tia el Belau, me aike el tuobed er a Belau a dirrek el a tak er ngak e ng kirel. Me a le critic aika. Ng di kmeriik er a uldesuek el uasei, what level of criticism el ua tiang a mla mekedmokl? Whether in sports sector, in business sector, in ngerang klel. Ng dirkak. Le ngera uchul me kede chimo el beluu, e meringel kid le ngelakl er sei kid, e? Le sei kid el reaction el om ngiluu, a kumes aika, you know, ng ngar er ngii a rechad el ungil a kmal ungil a renguk el chemuiu a tekingir me a kuk omesodid. Di most er aike el comment a anonymous. E anonymous el diak lungil comment. I see. Me sei kid a uchul me ak mla sei. A uchul me a rechad a ngar er ngii a uldesuir, e dirrek el sorir el me kmu uldesuir, a medakt er tirke kid el anonymous. Le te uasei, tirkang a kelel, tirka kid el ngar er a bita er kemam, el medengei a ki moruul tekoi, e ki mdung e merekong el anonymous el mei me le temellemam. Me ng di kid el temellid er sel chimo er a techall el uasei, kede ungil el ngar er ngii a llemelted el me tuobed el kmung, ng di sel lsekum kede melekoi el di berrotel, e sei kid el teletael, a lsekum ng diak mekerekikl a ousbech er ngii el ngar er a ungil teletael, e ke mekodir sel ngii a klungiolel, e klou el ultutelel, tia el kid a tuobed el engage er a ngii di, whether e ng uldesuem a popular or not, ng kid di kuk er a rechad me te continue el olab a uldesuir el mo er sei. Ng diak di bo el rirellii a kuk di mo mesimer er a er chelechang. Er a, ngak a ulemes er a sel debate er a Senate er a sel mlo merek el ongeua el ureor me ng di kesus ak di mesa telkib er ngii er a. E soak el ouchais er kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei, ak omdasu sei kid a, sei me sel sengkio er kemiu el difference a one, sei kid a democracy at best in lawmaking. Sel mle debate el mo eua el sikang, eim el sikang, e kursii, e merekong, e stick er a point er kemiu, e sengkio. Sei kid a rullii a government el oeak a democracy el mo ungil. Ak di oureng el uasei ulekum kom, aika el merekong el eua el rak, e mera el uaisei kom rullii a uaisei er a bek el session. Le ng kmal, ngak a kmal di beches el ouchais el uasei, a kumechur a ildisel a bills el ngar er a Olbiil er a Kelulau, ng betok er eru el dart. E a tekoi el mla mo llach a okedei me a klauang. Ng kmal diak el make sense e ngak a omes a record e meluches er aika el merekong el Olbiil, oka me a derengel rak el ngar er ngii a Olbiil. E tia el ta er a kot el mechitechut el Olbiil er a Kelulau el mekesai a production. E a ngerechelel Olbiil er a Kelulau a meruul a llach. A lsekum ngerechelem a mo er a eim el odoim el mei, e a lsekum mekesai a odoim me ng mla mo telemall a ngerechelem. A kot el Olbiil er a Kelulau a 71 a llach el meruul. A ongedei el Olbiil er a Kelulau a 73, aike el top. E a rest a di ngar er a less than 70 me a 60 me ikang. Me ng ngodech el ng bai ng kot el Olbiil el dimlak a mle mekesai a udoud, diak a computer, mekesai a Xerox machine, kede ousbech a manual typewriter, e remuul a ua ildisel aike el llach. Me ng diak a excuse. Ng di sei kid el meruul tia el mla end, ak kmal kibitur a Hokkons me a Rukebai me a Mark me a Doctor Kuartei me kemiu el kumes a sel level a discussion e ng kmal soak el omes er ngii. Ulekum uaisei, sei kid e kambes, ngak a mle suub a tekoi er a politics me a government, e mle baseball er a Hawaii State Legislature me a Palau Legislature, a kuluureor ika, me a Congress er a Micronesia. Me ng kmal soak, me ng kmal mlo smiich a renguk er sei kid, me ak di ureng el uasei, ulekum aika el medechel el session er kemiu, rirellii tia kid me ng sebeched el kudmeklii tia el beluu me a ungil llach. Okay. Tia kmal mesaul e Mister Ngirmang er a lightning round er kau. Di quickly di comment er tia kid el ikang. Aika el teblo el blai er a Olbiil er a Kelulau er a Senate me a House of Delegates, a Senate is more robust a debate er ngii. Le tirkang a te debate a uldasu me a among themselves, e me ng Ak ngar er a bitang e a rudim a debate e a Senator Inabo respond and likewise. Me kede omes er ngii el mera el ngar er ngii a debate er a chelsel. Sel debo er a House of Delegates e ng diak. A rechad er a House of Delegates a debate a ngar sei, e diak el debate er tir, e debate er a point er a Senate, e debate er kid a rechad er a blai el dechokl er a chelsel a blid el omes er tia el TV. Ng diak, se kumes e ng uaisei. I see. Le ng diak a kmal debate er a delongelir. Te debate er kid el chad er a beluu el omes er tia el ngar er ngii a ngodech el opinion er kid, e debate er a colleagues er tir er a Senate. Me ng sei a kuk tir, e di ungil me ng tir. Okay. A di debate a lsekum somiu el omes aikang, e kede mera. I see. Okay. Di mle sei kid e Mister Uludong, e ak kmal mereng a sulem, e dirrek el kmal mereng a sulir a rebek el chad el mlo sebeched el kuk dmak er tia el ngii a belsechel a Kausisechakl. E ke di ngetmokl a bedenged, Happy President's Day el mer kemiu el mla er a kemam a rechad er a Kausisechakl, me tirka el bikel me a rengelekel a Kausisechakl el behind the scenes, ng di tirka kid a uchul me ng sebeched el omes er tia el program er a bek el belsechel. Me a le di mer tiang e me ikang e have a nice holiday weekend. E dirrek el bo kdechelir e Kambes el uase, ba, tirke el kuk, tirke el mla mad el president er kid, el mo er a president er a Meliik, el mer a Lazarus, me a Ngiratkel Etpison, el mer a, me a Johnson, me a Kunio Nakamura, me ngka el president er kid er chelechang, te olbedebek er tir tia el klou el ngerachel el obang, el oltekau er kid, e mengetakl er kid, bo lsebechel el olkudmokl a mondai er kid, el ungil teletelel ngar er a budech, e tia el beluu el mo ungil. Kmal mesaul. Kmal mesaul e Mister Uludong er tilechang. Me ng kede oba tilechang kid e mo ousbech a program er kid. Me ikang e have a nice holiday weekend.